doute, en proie au doute, à chaque instant, lutte au dehors, crainte au dedans, agneau de Dieu, je viens, oh, tel que je suis, ton cœur est apprendre le mien, apprendre le mien tel qu'il est, pour tout changer, sauveur parfait, agneau de Dieu, je viens, tel que je suis, ton grand amour, tel que je suis, ton grand amour, à tout pardonner, à tout pardonner sans je veux être à toi, je veux être à toi dès ce jour, agneau de Dieu, je viens. Lèvons tous nos mains vers le Seigneur. Ouvre tes larges bras d'amour. Ouvre tes larges bras d'amour, Seigneur, je reviens. Encore une fois. Oh, je reviens, tes larges bras d'amour. Ouvre tes larges bras d'amour, Seigneur, je veux. Oh, j'étais errant bien loin de Dieu. Le péché l'entend. Le péché l'entend. J'ai suivi. Seigneur, je reviens. Oh, je reviens. Je reviens pour ne plus errer.
pour ne plus errer, ouvre tes larges. Ouvre tes larges bras d'amour. Oh, merci Seigneur. Disons-lui, je reviens. Seigneur, je reviens. Oui, j'ai perdu. Oui, j'ai perdu beaucoup d'années. Maintenant, je reviens. Oh, je me répands. Je me répands avec des larmes. Avec des larmes, Seigneur, je reviens, je reviens ce matin, je reviens pour ne plus errer. Tes larges bras d'amour. Ouvre tes larges, oh bras d'amour, bras d'amour. Seigneur, je reviens. Chantons ce couplet avant la prière. Fatigué-tu avec nos mains levées. Péché, Seigneur, maintenant je reviens. Oh, je me confie, je me confie en ton amour. Reviens Seigneur ce matin, je reviens. Oh merci Seigneur, pour ne plus errer. Oh Jésus-Christ, ouvre tes larmes, bras d'amour. Du chariot, je regarde de loin, au-delà du Jourdain, avec nos mains, pour la gloire du Seigneur Jésus-Christ. Je regarde au loin, au-delà du Jourdain, venant m'amener à la maison. Une corde d'ange, venant après moi, venant m'amener à la maison. Oh, descends, doux chariot, venant m'amener à la maison. Oh, descends, doux chariot, venant m'amener à la maison. Si tu entres là-bas, avant mon arrivée, venant m'amener à la maison. Oh, dis à tous mes amis, dis à tous mes amen, que je viendrai aussi, venant m'amener à la maison. Oh, descends, oh, descends.
Tout-Puissant, c'est Jésus. C'est le Prince de paix, le Père de l'éternité et le Roi de beauté. Le merveilleux, le merveilleux en sagesse, par qui toute chose est faite, la plénitude divine en Jésus. Oh, tout est en lui, tout est en lui, la plénitude divine et tout est en lui, tout est en lui, tout est en lui, Jésus le Dieu tout-puissant et tout est en lui. Amen, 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 amen. Emmanuel, Dieu en nous, Jéhovah éternel, l'Esprit tout omniprésent qui remplit l'univers, le grand sacrificateur et l'agneau des péchés, l'auteur de la rédemption, que bénisse. Oh, tout est en lui, la plénitude divine et tout. Amen. Tout est en lui, tout est en. On est parti. Jésus le Dieu tout-puissant. Oh, c'est encore l'ancien Saint-Esprit et Satan ne peut. Oh, il est si bon. Jésus, donne-moi. Jésus, donne-moi. Oh Jésus, donne-moi l'ancien évangile, il est si bon. Seigneur, donne-moi. Jésus, donne-moi. Pasteur, donne-moi. Oh, on est parti. Oh, il mettra fin à tes mensonges, il te sauvera de la mort, il fera s'enfuir les démons. Il mettra fin à tes mensonges, il te sauvera, il fera s'enfuir les démons. Oh Jésus, donne-moi, oh pasteur, donne-moi le message de l'heure. Alléluia. Oh, la parole confirmée. Oh, donne-moi l'ancien. Jésus, donne-moi l'ancien évangile. Il est si bon. Oh, il est bon, je n'en veux d'autre, car il me fait aimer. Il met toutes choses à découvert. Il est si bon. Jésus, donne-moi. Oh Seigneur, donne-moi. Oh Jésus, donne-moi l'ancien évangile. Encore une fois. Oh Jésus, donne-moi. Oh Seigneur, donne-moi. Jésus, donne-moi l'ancien évangile. On est parti. Oh, je me réjouis nuit et jour quand je marche en. Amen. Car dans toute ma vie je vois la main de Dieu. Oui, le secret de ma joie, la raison de tout. Amen. Le consolateur demeure. Oh, il demeure, oh, il demeure. Oh, alléluia, alléluia, il demeure. Oh, oui, en moi, marchons sur les trois chemins, j'ai la joie le jour. Amen. Le consolateur demeure. Oh, je vivais dans le péché, n'ayant point de maison moi, jusqu'au jour où Jésus mourut. Oh, Jésus mourut, puis je tombais à ses pieds, et une douce paix me remplit. Le consolateur demeure. Oh, il demeure, oh, il demeure, oh,
Alléluia, Alléluia, il demeure. Oh oui, en moi, marchant sur les trois chemins, j'ai la joie le jour, la nuit, le consolateur demeure en moi. Il est avec moi. Il est avec moi. Sache que ce matin, il est avec toi. Et il connaît tous tes problèmes. Je suis heureux et libre comme oh le Saint-Esprit me contrôle. Jésus satisfait mon âme. Le consolateur demeure, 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 demeure. Oh, il demeure, il demeure. Alléluia, il demeure. Chemin, j'ai la joie. Nous terminons par le dernier couplet. Oh, plus de désir pour le monde. Il y a longtemps j'ai abandonné toute ma nuit changée en jour. Et mes fardeaux relevés, le consolateur demeure. Oh, il demeure, oh, il demeure. Alléluia, il demeure. Oh oui, en moi, marchons sur les trois chemins. J'ai la joie le jour, la nuit, le consolateur. Une dernière fois. Oh, il demeure, il demeure, il demeure. Amen. Marchons sur les trois chemins, j'ai la joie le jour, la nuit, le consolateur demeure. Moment de prière qui m'appelle d'un monde de soucis et m'approche du trône de mon Père pour faire connaître mes désirs. Oh, en temps de peine et de chagrin, mon âme est toujours consolée, préservée des tentations par ton retour. Moment de prière, moment de prière, moment. Oh, quelle joie, quel bonheur je partage. Quelle joie, quel bonheur je partage avec ceux-là, dont le cœur brûle d'ardent désir pour ton retour. Oh, avec que je m'empresse, où mon Sauveur, là où mon Sauveur révèle, et joyeusement, je me tiens là
ce couplet avant de clôturer. Moment de prière, moment. Tes ailes porteront ma requête. Tes ailes porteront. Oh Seigneur, Seigneur, reçois mes requêtes ce matin. Reçois la requête de mon frère ce matin. Reçois la requête de ma sœur ce matin. Reçois la requête de chacun ce matin. Oh Dieu Tout-Puissant, nous venons simplement mettre notre confiance en toi ce matin. The sermon, I Know My Redeemer Liveth, by Brother William Marion Branham, was delivered on Easter Sunday morning at sunrise, April 6, 1958, at the Branham Tabernacle in Jeffersonville, Indiana, USA. Ce sermon intitulé « Je sais que mon Rédempteur est vivant » a été prêché par frère William Marion Branham le dimanche de Pâques 6 avril 1958 au lever du soleil au Branham Tabernacle à Jeffersonville, Indiana, USA. All the holy days, this is the day of the resurrection. We come together with gladness of heart because that He lives. And He said, because that I live, ye live also. And what a hope that is that we can rest upon this morning. De tous les jours saints, c'est ce jour-ci, le jour de la résurrection. Nous nous réunissons, le cœur réjoui, parce qu'il vit. Et il a dit, parce que je vis, vous vivez aussi. Quelle belle espérance sur laquelle nous reposer ce matin. Now just before we have the morning message, let us bow our heads just a little further for prayer. Maintenant, juste avant d'aborder le message de ce matin, courbons la tête, un petit moment encore pour prier. Dear God, we are grateful this morning to be the people that is called by Thy name. We are so glad that we do not have to just imagine anymore of a great resurrection that is to come, because it's become a reality to us as we read it in Thy Word and see that Thou hast promised this. Amen. And feel it within our souls that Jesus lived. Dieu bien-aimé, nous sommes reconnaissants ce matin d'être le peuple qui est appelé de ton nom. Nous sommes très heureux que nous n'ayons plus à seulement imaginer une grande résurrection à venir. En effet, c'est maintenant une réalité pour nous, comme nous lisons cela dans ta parole, et nous voyons que tu l'as promis, et ressentons dans nos âmes que Jésus vit. Oh, we are thinking this morning of the many heartaches that's been in life, and the many sadnesses that we went through, the experiences that has torn us and thrown us to the winds of the earth. Oh, nous pensons ce matin aux nombreux chagrins que nous avons eus dans la vie, aux nombreuses tristesses que nous avons connues, et aux expériences qui nous ont déchirés et jetés à la merci des vents de la terre. How we have buried our loved ones, and we have mourned at the grave, and our souls seem to almost perish within us. Nous avons enterré nos bien-aimés, et nous avons pleuré sur leur tombe, et nos âmes se consument, pour ainsi dire, au-dedans de nous. But then we can think of today. Oh, what it means that Jesus raised from the dead. He spoiled every power of the enemy when He rose up triumph. He took all the shadows away. Now we walk in the precious light of His resurrection. Mais alors, nous pensons à aujourd'hui. Oh, ce que signifie le fait que Jésus soit ressuscité des morts. Il a dépouillé l'ennemi de tout pouvoir lorsqu'il est ressuscité, triomphant. Il a retiré toutes les ombres. Maintenant,
nous marchons dans la précieuse lumière de sa résurrection. Oh, we can imagine some 1900 years or better this morning when two little women on their road up to the tomb, wondering who would take away the stone. But God had already moved it. Oh, nous pouvons imaginer ce qui s'est passé il y a 1900 ans ou plus ce matin, quand deux petites femmes, en route vers le sépulcre, se demandaient qui ôterait la pierre pour elles. Mais Dieu l'avait déjà ôtée. And the one that had been holding had raised from the dead and spoke with them. Amen. And said, go tell my disciples and Peter that I'll meet them over in Galilee. Et celui qui avait été retenu était ressuscité des morts, et il s'est entretenu avec elle. Il leur a dit, allez dire à mes disciples et à Pierre que je les reverrai en Galilée. Oh, how we thank thee for this great experience that we can still witness that resurrection. It becomes just as real to us as it was to them that morning, because he has risen from the dead. Oh, combien nous te remercions pour cette merveilleuse expérience par laquelle nous sommes encore témoins de cette résurrection et qui est tout aussi réelle pour nous maintenant qu'elle l'était pour elle ce matin-là, parce qu'il est ressuscité des morts. Forgive us of our sins and our shortcomings, all that we have done or said or even thought that was wrong, Lord. We pray that you will forgive us for these things. Pardonne-nous nos péchés et nos manquements, tout ce que nous avons fait ou dit, ou même pensé qui était mauvais, Seigneur. Nous te prions de nous pardonner ces choses. And seal us deeply. Draw close this morning. Oh, many times you're standing in the shadows when our troubles are so deep. Scelle-nous profondément. Approche-toi de nous ce matin. Oh, très souvent, tu te tiens dans les ombres quand nos détresses sont profondes. When Mary turned from the tomb that morning and was weeping, and she heard a voice behind her said, why weepest thou? He was just behind her, just watching what was taking place. Lorsque Marie s'est retournée au sépulcre ce matin-là, elle pleurait, et elle a entendu une voix derrière elle qui disait « Pourquoi pleures-tu » Il se tenait juste derrière elle, observant ce qui se passait. And when he spoke her name, how her heart must have jumped for joy. Amen. Because her Lord had risen from the dead. Et lorsqu'il a prononcé son nom, son cœur a dû bondir de joie, parce que son Seigneur était ressuscité des morts. Oh, speak to us this morning, Lord. Yes. Give unto us thy word and thy spirit, and ensure us newly this morning as we speak of the prophets and the different ones who waited for this great time. Oh, parle-nous ce matin, Seigneur. Donne-nous ta parole et ton esprit, et renouvelle notre assurance ce matin, alors que nous parlerons des prophètes et des différentes personnes qui ont attendu ce glorieux moment. And we wait for the general resurrection and the last days, when our Lord shall come again. Until then, Lord, keep us healthy, happy, full of joy, rejoicing, and not living by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God may we make our living. Et nous attendons la résurrection générale dans les derniers jours, lorsque notre Seigneur reviendra. Jusqu'à ce moment-là, Seigneur, garde-nous en santé, heureux, remplis de joie dans l'allégresse. Que nous vivions, non pas de pain seulement, mais que toute parole qui sort de la bouche de Dieu soit la source de notre subsistance. Grant it to us, Father, for we ask it in His name, who raised from the dead and gave the assurance of our resurrection. Amen. Accorde-nous cela, Père, car nous le demandons au nom de celui qui est ressuscité des morts et qui nous a donné l'assurance de notre résurrection. Amen. As I was coming down the road just a few moments ago, and I was thinking as the birds were singing
what a springtime it is today. How appropriate Easter is. Alors que j'étais en chemin, il y a quelques instants, et que les oiseaux chantaient, je pensais, quelle belle journée de printemps. Après, Pâques tombe vraiment un moment approprié. After the great dark and cold winter is past, and all its blizzards and so forth, then break forth the sunshine. Après le long hiver ténébreux et froid, avec ses tempêtes de neige et tout, voici que paraît le soleil. And the coming of the sun brings new life, new hope, new seasons, new crops, new flowers. Et la venue du soleil apporte une nouvelle vie, une nouvelle espérance, de nouvelles saisons, de nouvelles récoltes, de nouvelles fleurs. Everything comes to life. How that a man even that did not have the Bible to read could yet know that there is a God when he could just watch nature, how it goes and comes. The fall of the year is the crucifixion, spring of the year is the resurrection, and it just sees God in everything. Tout revient à la vie. Même un homme qui n'a pas de Bible à lire peut quand même reconnaître que Dieu existe. Il lui suffit d'observer la nature, de voir comment elle suit son cours. L'automne, c'est la crucifixion. Le printemps, c'est la résurrection. On peut voir Dieu dans chaque chose. And I was thinking as I was hearing my little birds sing out in the yard this morning, my little robins, as I just love them. I call them my little radios. And I get out and turn my radio on of a morning, listen to it. Et je pensais, en écoutant chanter mes petits oiseaux dans la cour ce matin, mes petits rouges-gorges, que j'aime beaucoup. Je les appelle mes petites radios. Alors je sors pour allumer ma radio le matin et je l'écoute. And now you know the little legend of the robin. He was a little brown bird, according to the legend, until Good Friday. And there was one dying alone. And there was no one to help him. And he stood alone. Et vous connaissez certainement la petite légende du rouge-gorge. Selon la légende, c'était un petit oiseau brun, jusqu'au vendredi saint. Quelqu'un se mourait, seul, personne pour l'aider. Il était seul. And he was nailed to a cross. And a little brown bird was trying to free him from the cross. And then diving back and forth to the nails and to the thorns on his head, he got his little breast all red with blood. And since then it's been red. And I thought, oh God, that's the kind of shield I want. Il avait été cloué à une croix. Et un petit oiseau brun essayait de le libérer de cette croix, en plongeant sans arrêt pour arracher les clous et les épines qu'il avait à la tête. Sa petite poitrine est devenue toute rouge de sang. Et depuis ce jour-là, sa poitrine est rouge. Et j'ai pensé, oh Dieu, voilà le genre de bouclier que je voudrais avoir. Amen. And if you'll notice the little robin when he's picking himself, just beneath that little red layer of feathers is blackness. It's the rest of his feathers. But the red shield protects him. Et observez le petit rouge-gorge, quand il se donne des petits coups de bec. Juste en dessous de cette petite couche de plumes rouges, c'est noir. Le reste de son plumage est noir. Mais le bouclier rouge le protège. That's what I want. No matter how good we would try to be, we're still sinners. But just that little red shield is all it takes to make him different from other birds. That's all it takes to make us different from the world, is just that little red shield of His grace. Ça, c'est ce que je veux. Peu importe combien nous essayons d'être bons, nous sommes toujours des pécheurs. Mais ce petit bouclier rouge, c'est tout ce qu'il lui faut pour le rendre différent des autres oiseaux. Tout ce qu'il nous faut pour nous rendre différents du monde,
c'est simplement ce petit bouclier rouge de sa grâce. We come this morning on Easter, like each Easter morning we look forward to together at this early sun rising. And it's been my privilege for the past many years to come here to the tabernacle and to baptize the people and to preach to them the resurrection of the Lord Jesus. Nous venons en ce matin de Pâques, comme chaque matin de Pâques, où nous nous faisons une joie de nous rassembler très tôt au lever du soleil. Et depuis de nombreuses années, j'ai le privilège de venir ici, au tabernacle, de baptiser les gens et de leur prêcher la résurrection du Seigneur Jésus. And as I was studying last evening during the storm and was thinking what would be appropriate words to say in the morning at this resurrection service. Et hier soir, quand j'étudiais pendant l'orage, je me suis dit, quelles paroles seraient appropriées demain matin pour ce service de la résurrection? And my thoughts fell upon this subject that our brother has just read of Job, the 19th chapter, and the 23rd to the 27th verses. I know my Redeemer liveth, said Job. And I chose that for the subject. Il m'est alors venu à l'esprit ce sujet, ce que vient de lire notre frère dans Job, au chapitre 19, du verset 23 au verset 27. Je sais que mon Rédempteur est vivant, a dit Job. Et j'ai choisi cela comme sujet. And as we come, why are we coming is for this purpose only, that we could find new hopes. Et comme nous venons ici, pourquoi y venons-nous? C'est dans le seul but d'y trouver de nouvelles espérances. We are on this earth here and we are nowhere living in darkness. We just don't have to kind of imagine these things or kid ourselves as it was because we know that we're living in the shadows of death. Nous sommes ici, sur cette terre, et nous savons que nous vivons dans les ténèbres. Inutile de nous imaginer des choses ou de nous raconter des histoires. Nous le savons bien, que nous vivons dans les ombres de la mort. Each time we hear an ambulance scream, when we pass the cemetery, when we see a hospital, every gray hair marks it on our memories that we are a doomed people, to both young and old. Chaque sirène d'ambulance que nous entendons, chaque cimetière auprès duquel nous passons, chaque hôpital que nous voyons, chaque cheveu gris, tout cela grave dans notre mémoire, jeunes comme vieux, la pensée que nous sommes un peuple condamné. And we come on such a morning to gather hopes, some new hopes, of what we are here for and what is the purpose. And I think that this is a wonderful time to think on the hopes that God has given us. Et nous sommes venus en ce matin puiser ici des espérances, de nouvelles espérances, quant à la raison et au but de notre présence ici. Et je crois que ceci est un merveilleux moment pour réfléchir aux espérances que Dieu nous a données. Now, we want to draw this first into our mind. That there is not one thing that can destroy us until the purpose of He who created us has been fulfilled. There could be nothing. We are made for a purpose. Maintenant, nous voulons premièrement que ceci soit très clair dans notre esprit. Absolument rien ne peut nous détruire tant que le dessein de celui qui nous a créés n'a pas été accompli. Absolument rien. Nous avons été créés dans un but. This church was built here for a purpose. This foundation was not dug and the cornerstone laid and the blocks laid into the building.
And the roof in the interior was not put here just to see if it could be done. It was put here by a purpose, or for a purpose. Cette église a été bâtie ici dans un but. Cette fondation n'a pas été creusée, ni la pierre angulaire posée, ni les blocs de béton disposés dans cet édifice, ni le toit construit et l'intérieur aménagé, simplement pour voir si cela pouvait se faire. Elle a été bâtie ici par un but, ou dans un but. Your home that you live in was not just accidentally put there or somebody just wasting some time. Your home was made for a purpose, to serve a purpose. Votre maison, dans laquelle vous habitez, ne s'est pas retrouvée là par hasard, ou parce que quelqu'un avait du temps à perdre. Votre maison a été construite dans un but, pour servir un but. If you did drive this morning here in your automobile, that automobile was not made just to see if it could be made. The materials was not wasted by man. It was put here for a purpose and to serve a purpose. Si vous avez conduit votre automobile pour vous rendre ici ce matin, cette automobile-là n'a pas été fabriquée juste pour voir s'il était possible de la fabriquer. Les matériaux n'ont pas été gaspillés par l'homme. On les a utilisés dans un but et pour servir un but. The clothing that you wear was not just to see if somebody could fashion something. It was for a purpose. The food that you eat was not growing on the earth just to see it grow. It was made to serve a purpose. Les vêtements que vous portez n'ont pas été confectionnés juste pour voir si quelqu'un pouvait confectionner quelque chose. On les a confectionnés dans un but. Les aliments que vous consommez n'ont pas été cultivés juste pour les voir pousser. Ils ont été cultivés pour servir un but. And God did not have to just make a tree just to be a tree. He made a tree for a purpose. And God did not make you and I just to see if He could do it. He made us for a purpose. Therefore, there is a purpose of us all being here. Et Dieu n'a pas créé un arbre tout simplement pour qu'il y ait un arbre. Il a créé l'arbre dans un but. Et Dieu ne nous a pas créés, vous et moi, juste pour voir s'il pouvait le faire. Il nous a créés dans un but. Donc, nous avons tous été placés ici dans un but. You're not here just to be another human being. You are here because that God made you for some purpose. You're not here just to eat the food that God growed. You're not here just to live in the house that man made, or to wear the clothing that someone fashioned. You are here for a specific purpose. Vous n'avez pas été placés ici simplement pour qu'il y ait un être humain de plus. Vous avez été placés ici parce que Dieu vous a créé dans un certain but. Vous n'avez pas été placés ici simplement pour consommer les aliments que Dieu a fait pousser. Vous n'avez pas été placés ici simplement pour vivre dans la maison que l'homme a construite, ou pour porter des vêtements que quelqu'un a confectionnés. Vous avez été placés ici dans un but précis. No matter how little you are, how big you are, how important you are, or how unimportant you are, you are here to serve a purpose. Peu importe combien petit vous êtes, combien grand vous êtes, combien important vous êtes,
ou combien insignifiant vous êtes. Vous avez été placés ici pour accomplir un but. Just as my finger is here for a purpose, my nail on my finger is for a purpose. My eye and every part of our bodies is to serve a purpose. And it was not put here just to see what it would look like when it was put here, but it was put here to serve its purpose. It was God's divine plan to do so. Tout comme mon doigt est là dans un but, l'ongle qui se trouve sur mon doigt sert à un but. Mon œil et toutes les parties de notre corps sont là pour servir à un but. Notre corps n'a pas été placé ici pour voir à quoi il ressemblerait, mais il a été placé ici pour accomplir son but. C'était le plan divin de Dieu de le faire ainsi. And if we were put here for a purpose, then there is nothing can destroy us until God's purpose is fulfilled. Nothing can harm us until that purpose that God has put us here for has been made manifest. Si donc nous avons été placés ici dans un but, alors rien ne peut nous détruire, tant que Dieu n'a pas accompli son dessein. Rien ne peut nous nuire, tant que ce but, le but dans lequel Dieu nous a placés ici, n'a pas été manifesté. No matter how much trouble we have, how much heartaches or sorrows that we go through, all of these are reasons, and there's a reason for it. Quels que soient les ennuis que nous avons, quels que soient les chagrins ou les peines qui nous accablent, toutes ces choses ont leur raison d'être. Elles sont là pour une raison. We will take, for instance, Noah in the Bible. There was a flood that came on, and all the earth was destroyed, the vegetation, and everything was destroyed but Noah and the seed that he had taken into the ark. Prenons par exemple le cas de Noé dans la Bible. Un déluge était survenu et toute la terre avait été détruite. La végétation et toutes les autres choses avaient été détruites. Tout sauf Noé et la semence qu'il avait emportée dans l'arche. God's purpose can never be defeated. There is nothing can defeat it. So how happy ought we to be today, resting upon that beautiful revelation of the Word of the living God, that there is neither things present nor things that can come. There's no sickness, no sorrow, no death, no perils, nor nothing can separate us from the purpose of the living God. Le dessein de Dieu ne peut jamais connaître l'échec. Rien ne peut y faire échec. Oh, comme nous devrions être heureux aujourd'hui de nous reposer sur cette glorieuse révélation de la parole du Dieu vivant. Rien de ce qui existe maintenant ou de ce qui pourrait survenir, aucune maladie, aucun chagrin, aucune mort, aucun péril, rien ne peut nous séparer du dessein du Dieu vivant. What God has imagined in His mind, what God has purposed in His heart to bring to pass, there is no demon, there's no power, there is nothing can ever separate God's great, immortal, eternal plan. It must be as God has said. Ce que Dieu a conçu dans sa pensée, ce que Dieu a résolu dans son cœur d'accomplir, aucun démon, aucune puissance,
Rien ne pourra jamais disjoindre ce grand plan immortel, le plan éternel de Dieu. Tout doit s'accomplir comme Dieu l'a dit. Then we find that in the days that all of the world was going to be destroyed by a flood, that God made a preparation for what cause? To preserve His purpose. Alors, nous voyons que dans les jours où le monde entier allait être détruit par le déluge, Dieu avait fait des préparatifs. Des préparatifs dans quel but? De préserver son dessein. He did it in the days of Noah. And He's doing it today. He has made a preparation to conserve to His own purpose. C'est ce qu'il a fait du temps de Noé. Et il le fait encore aujourd'hui. Il a fait des préparatifs afin de préserver son propre dessein. He will conserve a church. Sondable. Amen. C'est l'amour divin, l'amour de Dieu, l'amour rédempteur. Il est mort pour moi, pour moi, oh, pour moi. Indigne, indigne, sauvé par grâce. Pour moi, Oh, l'amour, l'amour rédempteur, immuable, immuable, incomparable, inexprimable, inexprimable. C'est l'amour divin, oh l'amour de Dieu, l'amour rédempteur. Comme c'est beau, chantons-le tout de suite. Comme c'est beau, comme c'est doux, comme c'est doux, de fredonner, de fredonner. Merci Seigneur. De l'amour divin, l'amour rédempteur, l'amour rédempteur. Il est mort pour moi, pour moi, pour moi. Indigne, sauvé par grâce. Pour moi, pour moi. Une dernière fois, encore une fois. Il est mort pour moi.